Mae'r dyddiau hir yn dechrau gyda'r eba gwynau stŵr I gan o glod i'r bore'n cario'n glir ar draws y dŵr. Gwell o lawer fydda clywed can y cwcw ar y wawr, ond mae dwy'n od y gorllewin bell I ffwrdd o'n glustie nawr. Pellach fydd mae'r dŵr yn llifo an fy nghludo I ymaith I adael cysur cartref I grwydro'r wlad am waith. Gwell o lawer fyddai aros yn dyfreichiau tyner dydd tra bo arian ar yr afon fyddai. Ma'n nhw'n dweud bod bywyd llong môr fath a siwrner wyl am fri. Hawdd yw gweld yn hwylio heibio wedi mynd mor hawdd I cholli. Mae Mr Gareth Bonello wedi ymddangos wrth ochr I Llwyfan perfformio, neu The Gentle Good wrth gwrs. Sut ti Gareth? Da iawn, diolch, o ti ti. Ac ti'n ma faes Steddfod yr Urdd, a ti'n mwynhau ymweld ar Urdd? A dw, ie, mae lot o hwyl yn dweud, ti'n cofio dod pan o'n i'n bach. Mae fe'n cyflwyniad cyntaf I lot o bobl, wedyn yn Ne Cymru I diwylliant Gymreig yn dweud. O ti'n gystadleuwr, o ti'n cystadlu'n Steddfod yr Urdd, neu? Dim wir, nes I wneud 1 awr pan o'n i'n tua 6. Nes I ddim cyrraedd pellach na'r gylch. Naddo? Naddo, na. Nes I cyrraedd? Dim ond unwaith nes I gyrraedd genedlaethol, ac oedd hwnna'n chwarae softgrowth, 1 softgrowth, ond nes I ddim cael llwyfan. Reit. Ond dyna'r agosaf oedd e. A dyna pam ti ddim yn chwarae softgrowth? Dyna pam, mae yna greithiau seicolegol gen I. A ti wedi switcho'r gitar? Do. Ac swynol iawn ydy'r gitar gen ti hefyd, gai ategu. So ti wastad yn brysur. Ti wastad rhywbeth ar y gweill. Ysdi ryddhau dy album diweddara nôl y mis Hydref yn do? Do. Sut oedd yr ymateb I hwnna? Dwi'n bod yn reit da, lot o bobl wedi gwneud adlegiau da, fel yna amdano fe. Dwi'n meddwl gafodd eich chydig o sylw ar y radio, felly hefyd. A dwi wedi bod yn eitha brysur yn gigio ers hynny, so dwi'n cymryd bod hwnna'n rhywbeth I wneud o fe. Dwi'n eitha bles, dwi'n hyd yn hyn. Da iawn. Ac wyt ti wedi bod yn taith yn ddiweddar efo cantores o Scandinavia? Do. Atgoffa fi, Denmark oedd hi'n dod? Denmark, da iawn. Ida Finw o Denmark. O'n I ar daith gwmpas Prydain gyda hi mis Ebrill. Felly, gathon ni amser gwych, a nath ni dysgu gyda'n i'n gilydd. O'n i'n chwarae softgrowth I wedi gwneud. O, da ti? Nes I dod o fe nôl mas o'r diwedd ar ôl 10 mlynedd. Atgyfodi'r softgrowth. O, reit, o, di Ond, oedd caneuon hyfryd da I da. Nath ni dysgu cwbl o ganeuon daneg I fi, a wedi gyfeithio rhywun yn y Gymraeg, felly. So dwi'n gobeithio yn I gydweithio, dyna un o'r pethau sydd da fi ar y gwyll. Dyna ni'n mynd I holi, wyt ti'n bwriadu mynd allan I Denmark I berfformio teithio fan'na eich? O, dwi'n gobeithio, Mae Ida yn brysur iawn teithio gwmpas Ewro. Ac dyn ni'n dod mlaen yn dda, dwi'n meddwl, yn gerddorol hefyd. So, dwi'n gobeithio nawr ni gymryd sydd chwarae bach mwy Denmark. A mae dyn ni ffrind hefyd o Canada sydd yn awyddus I wneud rhywun peth, so falle nawr ni gael rhyw fath o cyfuniad o driw wlad. Tri yn chi ar daith. O, sy'n wych. O, gret, cadw mewn cysylltiad ynglyn â hynny. Be am cynlluniau recordio rwan? Tos am spel, ys ti'n ryddhau dy album diweddara, ond os gen ti wedi bod mewn y studio yn diweddar? So, wedi bod yn y studio, dwi'n gweithio... achos bod yr album diwetha mas, dwi'n brysur yn gigio hwnna ar y funud. Ond dwi wastad yn sgwennu ac yn cyfansoddi, felly dwi'n credu fyddai'n just nadadu lan rhyw fath o catalog o ganeuon, parhau weithio gyda bobl, bach mwy ddiddordeb mewn cydweithio ar y funud, a wedyn gwni weld ble mae'n mynd o hynny mlaen. A rhyw fath o gynnyrch ar feinil gobeithio, achos wyt ti'n rhyddhau feinil hyfryd Gareth, mae'n rhaid I ddeud? O, diolch. Wel, Rich Chitty a Bubble Wrap sy'n gyfrifol am hwnna, ond chwarae teg yn nhw. Dwi'n wrth y modd pan mae'r pethau'n dod mas o'r feinil, achos mae chi rhywbeth darn go iawn o gael fi ddal ac I wrando I. Mae fe'n neud yn lot fwy bersonol, dwi'n meddwl. Yndi, mae feinil yn gyfrwng lot mwy o'r amaint na CD enghraifft yn dydi, a mae hynny'n rhoi mwy o sgôp ar gyfer y clawr o gyda'n dydi.
ochr aesthetig yn amlwg yn bwysig I ti ac mae bubble wrap yn arbenigo yn hynny wrth gwrs. Ydyn. Mae hwnna'n rhan mawr o beth maen nhw'n neud yw creu darnau hyfryd o gelf I chi wrando I. A ie, dwi'n teimlo bod e'n neis cael rhywbeth sydd yn para na fe. Byddwn i'n poeni os o'n i jyst yn rhyddhau rhywbeth yn ddigidol. Byddwn i'n poeni fel beth digwydd os mae rhywbeth yn digwydd am cael yn diflannu o'r wir. Dyna fe. Dwi ddim yn bodoli yn rhywle. Na'n union. Mae fe'n neis cael darn da. Ydy, mae'n gret gweld vinyl nôl yn ffasiynol unwaith eto ac yn gwerthu'n dda yn dydi ti? Ydy, ie. Dwi'n gwrando I vinyl lot. A dych chi'n cael, ie, mae'n cymaint o manteision o wrando I vinyl. Dwi'n gwybod bod ni'n cymryd lan lle. Ond mae fe'n rhad. Brynu yn eitha rhad ydy yma yn siopau elusen a mae fe jyst yn swnio'n lot well na enw fformat arall. Cytuno 100%. Wel, Gareth, diolch yn fawr iawn ti nhw'n edrych mlaen at glywed y record vinyl diweddara di yn fuan iawn gobeithio ac ddwn ni siarad ti eto fuan gobeithio. Diolch yn fawr. Fel y barig ar y llaw Dwi'n codi'n hyn mewn gobaith Cyn sydd o'n nôl I law Gwell o lawer gyda'r lleiad Gallu rhywun halon fraidd Ac ei gadw'r ag ei teimlad Tan bo'r daith di gwblhau Ma' nhw'n dweud bod bywyd llongor fath a siwrner wyl amfryd hawdd i'w gweld yn hwylio heibio wedi mynd mor hawdd ei cholli wedi mynd mor hawdd ei cholli wedi mynd mor hawdd ei cholli wedi mynd mor